Amruk Thomas, first prize Kuthi. Second prize Andy. Third prize Daisy. Daisy. Daisy, Samson Ho. Third prize Daisy, Samson Ho, Samson Ho. Ahin kipe lom. Mei an um vale. Rangpai Lenkhom. Ale tuhin, Upa Pu in topi uvin tin. Tuhin Junior 3 a dingin. Tuhin, abana i hot dingin, Nu Nengboi, Women Secretary nu, in abana prize min hot dingin, kan pe. Abana Junior 3 a, 100 meter race first prize, Lamdeiching, Jetha House. Lamdeiching, Jetha House. Lamdeiching, Lamdeiching. An kote, mam lo in kote, lo kote, pe hap pe si bi bo. Lamdeiching. Lam lam. Abanin second prize, Ningkhanthem, Samson House. Ningkhanthem, second prize. Lun hano, lun hano. Nang ni kana ngau he. Jenny Lamjemhoi. Third prize, Jenny Lamjemhoi. Abanin, primary category a, numei langa, 100 meter race, first prize, Naomi, Jetha House. Naomi. Naomi. Hall hi neo vala. Pam langa jong, pam langa jong mi dima ding. Ai ta heu mai. First prize, Naomi, Jetha House. Asung lum dan dan chu mei. Naomi. Naomi, Naomi. Kipu ta ta hin chi jong choi. Hung pha doh ding e kita da a. Hung doh nom man a tan te. Abana, Mercy Chinlunnem. Oh boy, ka pu. Mercy Chinlunnem second prize. Third prize, Irene Ningthinhoi. Abana, beginner category a 100 meter race. Chapang ho. Thanop thei dan dan chu. Hung in nati la nom lou. Nom hi ve. I hung thah han in, lai kah thu chu in choi kun ti ya nom kit. Langa ngo. Christmas. Mi chu bang thanom u chu lam jong um nalai re ti chu me. Chana thanom u tam. Nom asa dan dan u chu. Chi keiho Lajangphai houin. Bana helang koi hin. Tai hi. Houin noi hi hin. Kimi, lenkhom chu nom nasa nam? Nom na chu. Nom e na. Ti chu asung chu lumpi chu la. Lumpi jeng. Hall dang toh bang lou hi na. Anop dan chu. Mai chu, taba chu sa chu na. Lumpi jeng. In kap tu kha be. Pathen lungset in Mongkot Chepu Ukhrul District a kana umna kho jong in 200 lam vel ti ding ahin. Chule, hiche Lajangphai jong hi akham in, Mongkot lang kan dalhahna kho tabang in na. Mi jong atama tama jao lou jong dimset, ajao jong dimset tin, aumin kei hi Pathen in eipui dan in nom kasa in, Lajangphai jong, mi tamtah lah khat a Pathen in eipuilut in chule, chapang ho jong nasatah a thilbol theina nei atam uvin na, talented that that jeng u. Ipi ham lam ho jong, mo a YouTube te na ma jiu na copyright chi ding ahi jeh a kan koi lou hin. Lam ho jong sapte lam bang bang a lamdoh chapang ho jong um in na nom kasa in chule hin. Hung tou tou thei nalai hin hijongle jing nikho a thusei ding kahi jeh chun kei jong pung 11 na hung lha hen nang le kimu thei kit lou ding, kana ngong kit ding, jing le kaboi ding ahi a kahung doh ahin. Anom lheh e, hall kan vetsah tan, lungpi ahi na. Anom kasa a chu kan kapdoh ahin. 2025 hi mi tamtah dingin kana mauna ahilouleh lolhin lalna, losapna in um jongle Pathen lungset in kei a dingin sumil theilou kum ahitan, ajeh chu kei dingin hitilai hin seidoh hijongleng, tukum a Pathen in eiboldoh pi thil ho hi aloupi in nasa kasa in, hin kagel lai le tukum hi ken jong, ipi ham, kum lui hi kangai in na, ahinla maban kinepna jal in 2026 jong Pathen in ma eipui kit a, 25 sanga lolhing jo a hinkho kaman ding ahi, ti hi kinepna lentah nei pumin ka um in ahile kum thah hi igaldot tauvin, tujan hi muntina atamjo iha khovah diu ahin na, hijongle kei thusei ding kahi jeh a, ha khovah lou a in lam kajut ahitan ipi hin, tukum Pathen in phatthei bohna simjou lou tamtah ho, hiche kum hi alou thei louva che ding ahitan, ahinla, jing nikho hung hile, baro hung hile, 2026 hung hi a, kum thah ilem diu ahitan, chea Pathen thusei dinga gona kaumna a jong kakipah in, chule 2024 sanga, 25 sanga 26 igaldot u hi, Pathen in vang iboh nau, inam kiledohna, Pathen thu a lhagao lama, tahsa lama, kalsang isei nau kum hi dingin deisahna kahin pe in, nabonchauvin, damsel a ikimuto kit kah lai seuvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.